bisa lah kecuali bongkar total bangunan anak oke gila. Yang di jalan ke Edi udah mah. Masa di Bogor nih, timuran. Kulina lagi tongkong sering. Kena cingking terus dia mah. Dia mah. Dia mah. Jadi ngomong jadi melentung tuh. Jadi waktu nak ini kudiala ya mah. Kudiala dua ya berarti nya. Lagi turunkan lagi. Kalau dua anak turunkan. Dari berapa banyak? Di sana ini.
Masak deh. Meter setengah. Dua setengah ya udah. 2 meter setengah. Ya anggar. Itu aja jalur aja kali ya teh deh. Kalau kan kita dia ukuran mana Sabaraha eta teh payung teh cingrat. Dina pondasi atuh.